आत्म दीप जगाए हो, आत्म दीप जगाए। घर घर में हो सच्ची दिवाली, घर घर में हो सच्ची दिवाली, ज्ञान प्रकाश फैला। Om Shanti. Happy Diwali. Dipavali mangalmay ho, shubh ho. Nou tou pe prepare pou nou selebre lafet Diwali. Me depi nou tre zenn az, nou bann paran montre nou resit sa mantra oubien slok, Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityo mamritam gamaya. Me mintnan nou konpran ki nou demann Bondie, tir nou de nwarte, amenn nou ver klarte, tir nou dan lignorans, amenn nou ver laverite, e anmemtan nou dir Bondie, pa donn nou lamor, fer nou vinn imortel, beni nou pou nou res imortel. Me mintnan nou konpran dan ki foste nou ti ete, nou oubliye nou vre idantite, ki nou, nou enn enerzi, nou enn atma, nou enn lam, nou eternel. Anmemtan, tou seki isi lor stage, nou krwar pou nou sa, nou vinn dan lignorans, e anmemtan, nou oubliye ki noumem, sa lam, ki nou sorti dan nou vre demer, nou vinn zwe isi, enn zour nou bizin retourne. Parey kan enn bebe ne, nou dir Bondie inn anvway li se nou. Me enn zour, Die pou pran, pou retourn li. Nou mintnan nou konpran sa bann signifikasion la, seki nou resite, nou dir, me mintnan nou konpran ki noumem kisannla nou ete, dan ki nwarte nou ti ete, dan ki lignorans nou ti ete. E mintnan nou tou, kan nou fer Dipavali, nou koumanse par netwayaz. Nou netway partou, sak kwin, nou lakaz, nou lakour, nou netwaye. Boukou tan nou pran pou netwaye. E nou fer enn granmem netwayaz. Parski nou dir kan nou netwaye, a se moman ki Lakshmi pou vini. Nou pou invok Lakshmi apre netwayaz. Me mintnan, ki netwayaz ki nou bizin fer? Si nou get signifikasion spiritiel, se lam ki'nn gagn tou sa bann inpirte la. Alor la, seki nou bizin fer, nou bizin netway noumem, pirifie noumem, par lapriyer, par bann bon panse, par lameditasion, par realizasion, nou pou netway noumem. Parski mintnan nou santi ki vremem nou ena enn negativite ki'nn depoze dan nou. Tanzantan sa li emerze. Nou enn tipe ankoler, nou enn tipe zalou, parfwa nou enn tipe mekontan. Nou ena bann ti ti tras de laenn. Me la nou konpran ki nou bizin fer sa gran netwayaz la dan noumem, setadir dan swa. E deziem kiksoz, nou prepar enn tre zoli vetman. Lontan kan nou ti piti, petet nou paran pa ti ena lemwayin, me malgre sa, bann latwal tre ordiner, li ti petet enn koutim pou nou met nou vetman nef. Me mintnan nou konpran ki kan nou netway noumem, nou eliminn bann negativite, a se moman ki nou amenn enn transformasion dan noumem. Nou vinn enn lot personn. Nou la, nou trouve vremem e nou kontan kan nou met sa vetman nef la, nou kontan, nou zwaye. E anmemtan, nou prepar gato. Sa li pran boukou, boukou letan pou nou prepar nou bann ti sweet, nou bann mithai. Setadir pou nou vinn zanti, nou vinn tre dou, nou vinn tre sweet. Li pran boukou letan. Parski nou ramas boukou negativite dan noumem, tou inn depoze dan nou. E mintnan nou partaze, me kan nou partaze, nou trouve vremem nou ena enn larmoni ant noumem. Hein, nou santi nou vremem tre, tre pros avek kelkenn ki nou pe partaze, kelkenn ki nou pe resevwar. Donk, li montre nou vremem kan nou pe prepar nou pou nou transform nou, nou amenn sa bann divinite la dan nou, se li demann boukou letan. Nou bizin reflesi boukou. Nou boukou lor nou panse, lor nou parol, lor nou aksion, lor nou konportman. Parski kan nou pe donn kelkenn sa gato la, kouma nou donn li avek sourir, avek boukou de lamour. Me tou nou bann aksion ki nou fer, tou nou bann parol ki nou prononse, tou bann santiman ki nou emete, se nou bizin ena sa douser, sa zanties la dan nou. E apre, nou koumans prepare pou alim lalanp. Donk, kan nou alim lalanp, nou trouv sa diya la, li fer avek later. E anmemtan, nou met delwil, nou met lames. Lerla nou trouv sa zoli ti laflam. E nou pa alim enn lalanp, me nou alim boukou lalanp. Setadir kan nou rekonet noumem, ki nou, nou sa lam, nou sa atma la, sa soul la, nou konekte nou avek Paramatma, avek Die mem, e a se moman ki nou vremem nou res, nou vinn enn am eveye. E kan nou, nou eveye, nou tir nou dan lignorans, a se moman, nou evey lezot osi, nou donn sa mesaz la lezot, ki nou tou sa let, nou sa let vivan la, nou enn atma, nou enn am. E apre nou trouve nou tou akey Lakshmi. Me Lakshmi se kwa? Nou dir li, li goddess of wealth, Dhan ki Devi. Alor nou invok li, setadir kan nou amenn tou sa bann transformasion, nou pirifie noumem, nou realize kot nou defo, nou pran bann bon desizion, bann bon rezolision dan nou lavi, a se moman ki nou pou trouve ena boner dan nou lavi. Se pou sa kan bann fi ne, nou dir Lakshmi inn vini. Me pa selman enn fi, kan li vini, li amenn larzan, oubien kan li marye, li al kot so in-laws, li amenn boukou de larzan, non. Setadir nou amenn boukou lape, boner dan nou lafami. Alor se pou sa nou invok Lakshmi, setadir nou swete ki mintnan dan nou lavi pou ena boukou de zwa, boukou trankilite, boukou darmoni, nou pou viv bien dan nou fami, parski nou dir nou tou enn sel fami. E souvan nou dir dan lafami touletan ena partaz. Akoz sa nou trouv sa fet la, nou partaze de lematin ziska leswar, nou partaze, nou fer bonzour, nou fer namaste, nou shake hand, nou partaze, nou partaz nou sourir. Alor la montre ki nou tou evey sa konsians la, ki nou tou enn sel fami. E anmemtan nou ferm nou account book, nou ouver nouvo, setadir lepase nou met enn pwin. Konsiaman, inkonsiaman, petet nou fer erer, nou fer dimal, par nou parol, par nou aksion, par nou konportman. Me sa zour la nou pran enn tre bon desizion, ki mintnan nou pa pou repet bann erer, nou pa pou fote, me nou pou amenn, nou pou touzour akimil seki bon. Akoz sa nou ferm nou account book sa zour la, sirtou bann biznesmenn, me nou osi dan nou lavi, nou kapav reflesi enn tipe. Parski dernie ler, kan nou pou ale, nou pou pran benediksion zot tou. E kan nou res tre zanti, nou ena tre bonn relasion, nou pronons bann bon parol, sertennman zot tou pou kontan e an retour, zot pou donn nou boukou de benediksion. Kifer pou sa zour la, nou tou, nou pa pran enn bon desizion, ki nou vremem priye, nou medite, nou anvway nou bann good wishes, nou bann bon panse, nou bon santiman pou lemond antie. Parski nou tou anfan Die, nou konekte, nou tou soufer kan nou get lezot soufer. Alor sa zour la, de kote lanatir, nou trouv partou nwar. Se pou sa nou apel sa Shukla Paksh. Dan enn nwarte parey, nou alim boukou lalanp, boukou bann liminasion, nou ekler partou, nou amenn klarte partou. Alor kifer pou Diwali, nou tou ansam, nou tou, nou anvway nou bon vibrasion avek nou latitid tre pozitiv. Nou servi tou lemond antie par nou bon vibrasion, par nou bon santiman. E anmemtan, lerla nou pou dir vremem nou selebre Deepavali. Alor nou tou, nou konpran tou bann signifikasion spiritiel e a se moman, nou selebre Deepavali. O non lorganizasion Brahma Kumari, nou swet zot tou enn tre bonn fet e anmemtan nou tou res eveye pou nou evey lezot. Mersi. Om Shanti.